I leɛmer-nneɣ di ddunit ur nečči aksum. I leɛmer ur nečči aksum. Ur nesɛi ara même pas le droit ad t-nwali di la photo. Ce qui fait deg yiḍ, deg uzal, mi ara nleḥḥu deg ubrid, baba yeqqar-aɣ-id: balak ur txezzrem les vitrines igezzaren, les bouchers. Ad ken-iṭṭef lkunsir n wallen. Yiwen wass, yiwen wass, ceggɛen-aɣ-d atiligram. Ceggɛen-d atiligram, ziɣen nekkni nugad, niqal. Ziɣen d yiwet xalti i yemmuten. Ad tt-yerḥem Rebbi. Alors nruḥ ad nẓer d acu. Ziɣen imi temmut akken i teǧǧa-yaɣ-d un héritage. Newret, newret yiwet tyaziḍt. Ah, mais tiyuzaḍ-nni n tmurt akken. Tiyuzaḍ-nni d apuriḍ. Mačči d tiyuzaḍ-nni n la capitale, ccɣel n Paris, akka irkel. Tiyuzaḍ-nni n tmurt, taɣyult, d aksum sufell iḍarren. Ad nruḥ ad tt-id-nawi. Di 46 yid-neɣ nruḥ ad tt-id-nawi. Akken kan i tt-id-newwi, nḍeqqer-itt ɣer daxel ṣṣalun. Nruḥ irkel akken ma nella ɣer tkuzint, newwi-d icaquren, lemwas, wa yewwi-d amehras, yiwen même yewwi-d taqerɛet n butagaz. Pour l'étouffer yes. Wa kan tt-ineɣ yes. Dɣa neẓdem-d fell-as di 46 yid-neɣ. Neẓdem fell-as di 46 yid-neɣ, en rang serré et solidaire. Ccɣel les coalisés ɣef Ṣeddam Ḥusin. Ɣef tayzet nxeẓẓer kan ɣer lxemma-dagi. Qeṭ, qeṭ. Qeṭ, qeṭ. Dɣa nekkni de plus en plus excités. Ah! Neẓdem fell-as. Ɣef tayzet nxeẓẓer lxemma-dagi. Qeṭ, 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 qeṭ. Dɣa neẓdem fell-as. Akken kan i neẓdem, yerra-tt-id lḥiḍ. Ulac anda ad truḥ. Akken kan i twala 444 iḍudan, 88 ifassen, icaquren imehrazen, si lxuf, turew-d taplakiṭ tmellalin. Avec l'emballage. Alors, akken kan nruḥ ad tt-newwet, crise cardiaque. Temmut s la crise cardiaque. Akken kan i temmut, yemma terra-tt ɣer daxel deg yiwet la cocotte-minute algérienne, thermonucléaire, tettwaxdem di Ɛin Usara. Terra-tt akken s iferrawen-nni s ikul daxel, xaṭer on sait jamais, yiwen as-d-ṣṣiḥa, yiwen uferrew kan. Di 46 yid-neɣ. Alors terra-tt akken ar daxel la cocotte-minute, nekkni di 46 nekcem ikul ar daxel tkuzint, neqqim neḥmenẓer ikul akka daxel, nettraǧu melmi ara teww, nettraǧu melmi ara teww. Akken kan i tebda tettewwa cwiya, teffeɣ-d yiwet n rriḥa syenni, yiwet n rriḥa inconnue du bataillon. Truḥ-d ar ɣur-neɣ tgubri-d nekkini, dɣa truḥ-d ar wanzaren-iw kan, tekref, dɣa tekcem-iyi-d ar daxel n wanzaren-nni. Tellement ur wulfeɣ ara, anzaren-iw disjonctin. La bobine n wanzaren-iw terɣa akk. Akken kan i truḥ ad teww mliḥ, yemma truḥ ad d-teldi la cocotte-minute-nni. Dinna ur nefhim ara akk amek. Teffeɣ-d yiwet la pression. Waw! La cocotte-minute truḥ ar igenni, tenṭew ar igenni, ad tdewwer di le plafond, teffeɣ si ṭṭaq ar bab lwad ar berra. Nekkni di 46 yid-neɣ, negrareb-d les escaliers akessar, ar bab lwad, alors di berra nettat ad tifeg deg igenni, nekkni ad nettazzal deffir-s. Tayaziḍt-nneɣ! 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 Azekka-nni, di Lmuǧahed, le journal Le Parti Eunuque, en première page, une soucoupe volante a survolé le ciel de Bab El Oued, poursuivie par 46 extraterrestres. Alors deg yiḍ, ma nruḥ ad nessu, mi ara ruḥent tlawin ad ssunt i wakken ad neṭṭes, Nekkni irgazen, enfin, widak yesɛan akk lkarṭa d irgazen, ad neffeɣ akk ar berra, ad nettraǧu tilawin ma fakent usu. Akken kan ara fakent, dɣa ad ssawalent par brigade. Brigade B52. Brigade T34. B2. Tellement teḥmeẓ ddeɛwa dinna deg uxxam, ulac amkan. Ur tezmireḍ ara même pas ad txedmeḍ akka s uḍar-ik. Ur tezmireḍ ara même pas ad tkemzeḍ iman-ik akka ciṭuḥ i wakken ad tekkseḍ ciṭuḥ lxiq. Alors, les jours pairs, neggan ɣef lǧiha-agi. Les jours impairs, nettbeddil lǧiha. Akken kan ara sexsin tafat, ad tesleḍ i kra n les bruits. Ad tesleḍ i kra n les bruits. Win ur nwulef ara, ad yehbel. Ma d nekkni, ma i nekkni, depuis le temps, c'est de la musique classique. Asin akka. Akin. Ay baba. Au secours. Ṭuz. A Ǧamila! Lubya. Maqar. Seksu. Au secours. Yiwwas ɣef 3 n ṣṣbeḥ, jeddi yebda yettusu. Nekker-d akk akken ma nella, nerfed akk ibidunen-nneɣ, d aman i d-yuɣalen. Ṣṣbeḥ, le groupe n l'Est, n ccerq, lɣar, ccerq, ad t-id-isaki. Allahu Akbar! Ma d le groupe n l'Ouest, ayyaw, serdin! Ad d-naki irkel ɣef yiwen ubrid, ad d-nekker akk ɣef yiwen ubrid. Axxam-nneɣ ṣṣbeḥ, ad s-tiniḍ d zzubya-nni n Wad Ssmer. Ad s-tiniḍ c'est un dépotoir. Iɛemmuren leḥwayeǧ, iserwula, iceṭṭiḍen, les couvertures, ikiluḍen. Des fois, nettwali même ddexxan ibeccan-nni n ṣṣbeḥ. Axaṭer nekkni, ɣef liǧal n zzwaǧ idammen-agi, à cause de la consanguinité-agi, c'est-à-dire on est détraqués, irkel nettbeccic très tard deg wusu. D nekk akk i iḥebsen d amezwaru, ḥebseɣ à 35 ans. Uɣaleɣ steɛṛfen akk yis deg uxxam. Heureusement, jeddi yemmut. Cwi kan yemmut, asmi yemmut, nemmut si lferḥ. D'abord, yeǧǧa-yaɣ-d amekkan. Et en plus de ça, jeddi, ussan-agi iɛeddan, iseggasen-agi iɛeddan, yuɣal idderweḍ akk, yuɣal iruḥ akk deg-sent. Yesɛa yiwet ṭṭbiɛa, xemsa iberdan, setta iberdan, sebɛa iberdan i yiḍ, yettaki-d, yettekker-d, ur ḥṣiɣ ara acuɣer, waqila d les diurétiques-ines i iqersen akk. Ad yettqellib akken di ṭṭlam. Yesɛa yiwet n ṭṭbiɛa, tesɛa yiwet la logique. Netta ɣur-s akken ma ileḥḥu akken di ṭṭlam, tawwurt tamezwarut ara d-yeldi d lkabini. Alors des fois ad yeɣli ɣef tewwurt texzant, dɣa ad yefc ɣef leḥwayeǧ-nni. Et des fois ad yeldi tawwurt texxamt, dɣa ad yefc fell-aneɣ. Yiwwas yefc daxel umeẓẓuɣ n baba. D'ailleurs, baba yuɣal d aɛeẓẓug seg wass-nni. Il l'a décapé. Ah, jeddi yettbeccic que de l'extrait. Et en plus de ça, jeddi yesɛa yiwet ṭṭbiɛa. Yesɛa yiwet ṭṭbiɛa, jeddi. Ass kamel, iḍ kamel, netta yettruḍu. Mi yesɛa kra n wurḍan, d urḍan-nni, d urḍan-nni n Ahl Qurayc, d urḍan-nni n Waɛraben. Yiwen wass, iḍeqqer-d yiwen wuriḍ. Yiwen wuriḍ, tellement yeǧhed, yesserɣ aserwal-is. 9,5 sur l'échelle n Richter. D'ailleurs, zzelzla-nni n leṣnam 1980. L'épicentre d jeddi. D Harun Ṭezyif-nni kan i yeqqaren d leṣnam. Harun Ṭezyif yessen jeddi. Qbel ad yehder, ilaq ad iseqsi ciṭuḥ. Et puis, yewwa jeddi la yeṭṭes, iḍeqqer-d yiwet akken d tamecṭiṭuḥt, akken zzelzla, dɣa yemmut. Il s'est auto-suicidé. Ad t-iṛḥem Ṛebbi quand même. Yiwwas, yiwwas yiwen mmi-s n Lɛebdi, iruḥ-d di tmurt. Iruḥ-d di tmurt, tameddit i wakken ad yuɣal yeǧǧa-t lkaṛ. Dɣa iruḥ-d ad yeṭṭes ɣur-neɣ. Na, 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 na. Mi anda, yemma, yemma, anda ad ṭṭseɣ? Mais c'est chimiquement impossible ad kecmeɣ. Dɣa, imi yesɛa lqedd-inu, fkan-as amkan. D nekk i s-yennan ad yili mmi-s n ɛemmi. Ddin yemma-s. Et puis d'abord, yeẓra belli ad t-yeǧǧ lkaṛ, tili ur d-yettas ara, ha? Ah ben alors, nekkini nsiɣ seg umkan-iw. Nekkini, j'ai été obligé ruḥeɣ ṭṭseɣ seddaw texzant. Mais en deuxième position. Axaṭer en première position, yezdeɣ dinna yiwen gma. Ça fait 30 sna ayagi. Yesɛa l'acte de propriété. D aseggas mi yuɣal dinna, yuɣal c'est un bouddhiste. Kul ṣṣbeḥ yemma tessufuɣ-it-id am leqjer. Ad ters fell n ṭṭabla, ad tḥedded, i wakken ad iruḥ ad yexdem. Hada nekkini ruḥeɣ ad ṭṭseɣ en deuxième position. Ala kan ad tɛedda sini la police, tella ixedmen ṣṣabun. U lukan tella la police i yettɛassan tarwa-agi taqlaqalt di tmurt-nneɣ, la démographie galopante-agi, tili aṭas ayagi i sxedmen un ṣabun i baba. Alors tura, ay setmatin-iw akked aytmaten-iw, llant timɣurin akk, ttɛaraḍen akk. De plus, plus nutni ttimɣuren, plus nekkni nettawi-tt-id i berra. Nuɣal nekkni s imeqqranen, nuɣal nekkan à tour de rôle, s nnuba. Abrid amezwaru niqal bdiɣ gganeɣ nekkini di le palier, les escaliers, les escaliers, d acu lǧiran zedɣen dinna déjà, ula d lǧiran sɛan des débordements. Ruḥeɣ la terrasse ufiɣ-tt complet. La cave, bla ma nehder fell-as, ula d iɣerdayen rewlen syenni. Hada uɣaleɣ ad dewwareɣ iḍ kamel i berra. Ttṛajuɣ 6 n ṣṣbeḥ i wakken ad ṭṭseɣ deg umkan n wabɛaḍ n waytmaten-iw. Alors iḍ kamel sɛeddiɣ-t akked imeddukal-iw. Bazu. Ɛellawa. Alors ula d nutni lḥala-nsen am tagi-inu, ula d nutni ttarjun s nnuba 6 n ṣṣbeḥ, iḍ kamel ndawar i berra, nettɣama di les trottoirs, u nettqeṣṣir wway gar-aneɣ, u nleɛɛeb la musique. Nxeddem. Nɛidlu yesser tarbiya, acḥil di. kan neṣber i lmizirya, nuɣal nekkat akk les drogues i d-nettaf. Ntess ccrab, lkif, ccira, les amphétamines, Mandrax, Nartan, ddwa-nni irkul i k-ttganen. Alors akken kan ad nedrug iman-nneɣ, dɣa nettargu, nettargu l'Australie, nebɣa akk ad nruḥ ar dinna. Et en attendant l'Australie, nekkat akk les drogues i wakken ad nettu cwiya. Akken kan ad nedrug iman-nneɣ, dɣa ad d-yawi Rebbi amacka-nni, yusa-d lbabur i wakken ad ɣ-yawi ɣer l'Australie. Lbabur. Lbabur. Atan yusa-d. Atan dihin i l'horizon. Juste rrif n tama n tfust. Yiwen lbabur d ameqqraḥan, d awraɣ am ddheb. Isem-is, isem-is lbabur n l'Australie. Atan ala d-ittqerrib, ad d-ittqerrib. Ikcem-d ɣer lport, iḍegger-d ssenslat-nni-ines. L'équipage-nni ibeḥriyen ṣubben-d s ṭṭbel d lɣiḍa i wakken ad ɣ-ssalin. Fessren-aɣ-d taẓerbit, ttrajun-iyi ad yi-awin nekk akked widak yellan am nekkini, nekkni yettwaḥeqren, yettwaḍeggren, wid ur nettwafham ara, imeɣban, wid yelluẓen, wid yettwaḥeqren, yettwaḥebsen, yettwakerhen. Nekkni i yeɛyan si tyita n isusfan iriran n baba-tneɣ, n ccifan-nneɣ, n lɛesker-nneɣ, imerkantiyen-nneɣ, imɛellmen-nneɣ, imesbaṭliyen-nneɣ, les ministres-nneɣ, les présidents-nneɣ! Ad nali sufella lbabur ara ɣ-yawin ar lǧennet, ar lǧennet, lǧennet n l'Australie. Lbabur ad iffeɣ si lport, u dagi di tmurt ad tenger ddunit. Lqaɛa ad tfelleq ɣef sin am tdellaɛt. Ad yili usyax, aḥemmal, rriba, ssiɛqa, nnger, tawaɣit. Si mkul tama, si mkul adrar, si mkul ṣṣeḥra, ad ṣubben imelyaren n Lyajuǧ akked Lmajuǧ, imelyaren n Ddeǧǧal. Ad ččen dagi di tmurt ayen illan yakk, alamma d iẓuran, alamma d iẓuran. Ma d nekkni, dinna, sufella n lbabur, lbabur n l'Australie, ad nexdem lficṭa.